Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei theilana paloumei gaychamv. Luk kabamv 7, karian 31 khou rui 35. Ntaw kin khou lungc bammei nunc ti hei tabui lev kida khou cho? Kaniw hei tabui lui bo cho? Kaniw hei alau nunc kaithian bam khou dungcna, aniw nangniw khang alim muan tini nangniw lam mak ge, aniw kangiwna kap tini nangniw kap mak ge, twna khat khat khou kaw bammei tei lev nchamh e. Kalam thu, duiclupmei John rui ntian tu mak, zauh ni zang mak twna guang twna kamei ravsic gut lana the twna nangniw sa e. Meic Nac Mpouh hei tu ni tu, zang ni zang twna guang tina, zauclo, kamuang agamei, zauh mbamei, dihkha kakhamei nunc khatni pammei nunc ta kapam swpuimei twna nangniw sa e. Kum khwan sini, ningting tak ti hei kanac nunc kapwm rui nchumh e twmei thu thay e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Ziandiangmei guay thiu, asei tuang gaychamv khou aniu ruina kingtow e. Ganv nei ruina taanv gaymei khatni gaychamv tei dindauhmei thiak kathiak baih baihna swlou e. Tiki maansei guay ruina akumh the swnalou kan cho? John the Baptist ruina lunghlaicmei tuang baptism, duiclupmei tuang tei kaudauhna maansei guay ta hei nchumhmei chaeng khou khatni Ravguangc nchumhmei Ravguangc guang nimei tei hei chamdanv khang, laatow khang, kaniw lung khou laalou khang kamei ruina kabai khwan e. Katuang ramlum tei ntipmei ramlum, chariak thaymei ramlum, khaeng thaymei ramlum, munthiangna rav kalumna guang khwan e. Kaziap nunc ni hei tei taanv khwan e. Tiki Pharisimei nunc khatni riakdanv dinhmei nunc, kaniw guay ruina maansei gay thu latrik thaymei nunc ruina Ravguangc tuang gaychamv tei laalou mak ge. Tabui cho tiki nchumhmei tei kaniw lung khou laalou mak khwan e. Jisu Khrista guang bi ganv khou hei kathiak baihna guang da khwan e. Kamei ruina lungcsi lungcraumei nunc ta, paapmei nunc the twna chakloumei nunc ta, swnu nauniammei nunc ta karup swna ta bam khwan e. Heikum tina maansei gay thu kaziap swna khatni katheilaymei gay thau the. Kumna khwan sini Pharisimei khatni riakdanv dinhmei nunc kaniw guay ruina kaniw panty khou Ravguangc latkaeng tei laalou mak da khwan se. Tabui cho tiki kaniw panty tei binuang khou dui lilou kum, tingriu gay kum kasina rimlou mak khwan e. Kaniw guay ruina chu de, tiki ganv khat ganeina Nicodemus kummei kumna lunghlaic kan e. Aniu panty khou ni hei tei kumna pat bam tuang e. Alau nunc guay ruina kaithian khou khat khat ta sa bam kum, aniu ruina nangniw khang lim muan the ki nangniw lam mak ge. Aniu ruina pui huayna kapna bam e tiki nangniw ni kaplou mak ge twna sa kumna aniu panty khou ni hei tei pat bam kum tuang e. Kaikhunc khat khou hei gaychamv dincloumei puipu akhatni gaychamv dincloumei nac nunc khatni nam khou hei amu akhat rui, kamei tei catechist akhat rui, pastor akhat rui gaychamv dincsuina dinclou bam khwan sini maansei ganv khat ruina panty khat sina kalai pat makmei hei tei azuh how e. Tiki Ravguangc ram gay thu, ram kaguay, aniu guay ruina sinswmei puat kaguay, ramdui khou khatni syan guay khou, heikum mak ge thei nabi khou, kummei thei thau ruai khou hei katuang ramzian ta lialou e, katuang gay kamei tuang message ta lialou e. Tiki aniu guay tabui diu swna laalou cho? Lunghlaicmei tuang laalou ni, akum mak ge thei lungning dimei tuang nai bam cho? Asei hei aniu kalum khou, nzianmei Ravguangc tei hei aniu lung khou laalouna, lwmmei, rigunmei khatni nzianmei nai bam khou tei titatlouna, nzianmei ruina aniu lung khou gaeng swna bam diu khang kalum di khou, kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang gaychamv tei nangniw lung khou laa swna laaloumei khatni nzianmei ruina padikmei sw kan diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.